Sungguh malang nasib kucing ini. Ia salah masuk gang ketika cari makan di tempat sampah. Jadi ia dikejar oleh gerombolan anjing yang tidak suka melihat kucing tersebut. Ia mengalami luka yang sangat berat sehingga harus mengalami pengerawatan. Untung saja ada seorang dokter yang melihat keadaan kucing tersebut hingga dia dirawat oleh sang dokter. Dia penuhi dengan perban, kakinya mengalami luka. Sang dokter merawatnya dengan penuh kasih sayang. Hingga kini kucing tersebut masih dirawat di ruangan dokter tersebut.